Tala Fou o se whapoponga le nei o tala mai Ausetalia ale radio Samoa. O malanga tune le pale mi o Ausetalia Anthony Albanese i le whonotanga le NATO i Spain au mātai tua le rarolangi le taua Ukraine ma ona fianga i tamau ainga o le rarolangi. O le urua i taimile nei wa awai atu ai se tai o Ausetalia i se whonotanga le NATO taru mai le lua afe ma le valu au pale mia Kevin Rudd. E se mai isi mata upu e pe o le malusi anga wha eletise ma le si tia o le tau wha pea foi i tau mafa o lo o fua le pale mia e whailoa i ma le presidente o Farani Emmanuel Macron. O nisi o wha i unga na whaia le pale mia e au fia i le wha i titia o le numero o tangata whai ngā ruenga mō sui o le pale mene o le fia i nisi o whai pule mō lātou tā wai o le ale palota mō le leipa mō le wha tula whanoina o le a wha i unga. O Ausetalia, Amerika, Japani, UK ma New Zealand, leo whaalauloa saisia lātou kulupu fau o whaatuina e anga i sao lava i leuna ia o so o tanga tauta mau ainga ma upu whai o malo o mātumoto o le Pasifika, pe ona whaeroa sa saunuanga mai le wharepaepae ma ripotia le leitio a New Zealand le Pasifika. O le whainga malo a Biden wa tautino le atau lai mai nisi o fesoasoani o resources e whaopopo i le Indo-Pacific a oanga i fo i saina ia e una ia le tūlanga tautupe o militeli ma so o tanga tau leo mātu moto le Pasifika o lo nau tai i inivesi mai atunu i whafo. O le kulupu fau la leo wa whaingoa Partners in the Blue Pacific o le asa i lia fesoasoani mo le Pasifika ma wha marusia tiri so o tanga i le vāo atunu o le Pasifika ma le lalolangi. Wai mai le wharepaepae pe ona tā ua le ripoti o le lātou kulupu o tatu whaatasi e whaasoa lo lātou nau tainga e fesoasoani i rei tūlangi le nei ma ia benefiti ai tangata le Pasifika ma taita ia lava fo ia lātou i lātou lava. Ua esere la asanga le wo o iai i lātou e whina wina ni ngā yoinga e whaia i le suinga o le tau. Climate change activist i sini nei, ina ua whaatino la lātou folanga na whaia mai le vai aso taluai. E whaapeo le so leo le a whaatino ai a lātou ngā yoinga e whina wina i la lātou mau o le a avea ma whaalave lave i tangata pe a whaia le whaia lava ni ngā yoinga e whaatatau i suinga o le tau. O le so lava na saisa iai se tasi tama e tai mai le kulupu lea, lona tangata i se taavale na poloka i le awala i sini, saisa ini mai le foe uru le taavale sa whaapaka i le o ngā tutonu o laina e a ngā iai i le tu i sauto le awala ngā i atu le hapatano. O le tamaita e luas fulua tausanga, wani ipotia na ia pueina lo nata o sao wha ile no fua le ave taavale, malana whaamtalanga o ia whaia lea ngā yoinga e wha ailo ai lona te tele i le ai o sa ngā yoinga o whaia ia a fianga o suinga o le tau le kontineta. I lea video lo whaalongo i nā tuai le whi e ane o le to tele o tangata ua poloka o mai a lātou taavale o na o ngā yoinga lea tamaitai. O ia la le isi ato i eile to se furu tasi o i la tau na pueina e leo i le tai awana leila. O le kulupu leo le Blockade Australia wa fuafua e wha wau pēr la tau ngā yoinga wha pēr i le vai aso ato ale nei. O lo sa idia pēr leo i Melipone a li ina whanaina le li fusu whapolo fesa o Sam Abdullarim i Melipone le Sonanafi. O le tangata na afia e whaingoa o le The Punisher, ma o se sui o le kengi le Mongols, o lo i se tūlanga tinga ina le wharamai, wa mai na whana le tangata e whato aanga i ese mai ma se sauninga o se maliu. E whaono na whana i le whanua tanu i Faulkner, ma e tōrus futu sanga le matua. Wa mai e leo sosoani le suesuenga leo lo whaia i le teminei, ma ua mau e leo le taavale sa whaonga ina leo se whainga o le tangata, ma maua i ei tutonu se whana. O lo wha awau le sa iringa o tangata na whaatino ina le neiso le tūla whono, a o tādia i fo i tong fitinga o le tangata fusu, ma ua wha iroa o se oso whainga na fuafua ina le lei. Tala mulimuli, e o mai le teminei o lo tala noa peni usa welese, i le taalonga mata ina le pōna matua i whaato ato a i le lanu moana, le Maroons a Queenselani i le taalonga lo na lua le State of Origin sa whaiei Perth. Moli mawina le whaita wafi o tangata ma whaia iei petipetinga le tangata a taalonga na lua le pōna pō sa vai ai le whina o le taalonga ia mai ale afa mua ai o le taalonga ni sa welese se furu wha a o Queenselani se furu marerua.
O le li o Nathan Cleary na tūlanga ese fo ilo na tau mawhai le pō na pō, i le tele o aina ia mawaina mo na au, ai whai o le ta'alonga New South Wales se fast food wha, Queenslandi e tū mau pere se furu malalua. No winga lao le asa idia lo le au ramoni le afi le ta'alonga whai u e whai e le Suncorp Stadium i Queenslandi i le asa tolu le masina fō wa iulai. Tala ia le Radio Samoa mo le nei au auli.